Че, хыстар, кӧглезеңер, мындағ ниме кӧгде салҷаң, пу кибістегі чурт кӧгліг тее полар. Кемге киректір кӧг? Пу хатығ мойыннарға ба? Оларға кӧг кирек пе? Хан оларға кирек. Тохта, абахайым. Хайдағ даа кізі пу чуртта ағаа ла чахсы ползын, кізее хомай сағынмаҷаң. Мині идӧк тут килгеннер Толчин тайҷының кізілері. Пілінзем, хайдағ даа ханға даа илігіп парим. Хайди идерзің, тигір салған ӱлӱзіңнең артых пол полбассың. Чуртаам ох. Мында Толчин тайҷы мині Сабдан Мергенге пирібіскен. Тӧскем минің хоных ипчі кізее учурабинчам. Хат кізее чипах чох чуртас чоғыл ба? Ноға чоғыл, поладыр ырыстығ даа ӧліс, хайдағ орыннар. Ай, ноо, хыстар! Мағаа ноға мындағ хыйал тӱсті? Мағаа ноға, ноға пу чипах килді, хайдағ мин дее пропустар? Мағаа. Мин пасхалар чіли чуртаам. Артыхсынып, артых пол полбассың. Чуртаам чон чіли. Мин чуртаам ох. Пала-парха ӧскірдім. Паза ниме кирек? Сынҷы Арсланҷы, сын. Сілиине сӱт урып тоозарбыс па, поғдаңа потхы салып чуртирбыс па? Чурта чон чіли. Алтын палаларың пар, ӧскір оларны. Паладаң татлығ ниме пар ба? Аринҷа орта, Арсланҷым. Орта. Кӧміс осхас палалар таап, чуртасха хомзын турзың ма? Чурта чон чіли, мында паза ниме кирек? Эй, турбаңар, маңзыра.